Kua whakawhiwhia tētahi rōpū rangahau ki te pūtea nui e taea ai e rātou ngā kōrero mō te pūtaketanga o te iwi Moriori ki Rēkohu te kohi ake. Ko Landcare Research te uepū hokotehi Moriori me tētahi ahorangi nō Te Whare Wānanga o Ahitereiria te rōpū rangahau, ā, e 800 e 30 mano tāra kua hoatu ki a rātou i te tahua pūtea Marsden ki te whakaoti i te rangahau. Hei tā te māngai mō te iwi Moriori a Māui Solomon, e hīkaka ana te iwi kia tīmata tēnei rangahau e whiti mai ai te rā ki runga i tō rātou hītori. The 19th century, a lot of research undertaken by ethnographers, anthropologists, scientists um, and so forth that uh, were completely uh, misleading about who Moriori uh, were, where we came from, and our uh, association with uh, Māori and Aotearoa. You know, that, that has been hugely damaging on our um, on Moriori's cultural and historical landscape, not to mention our, our identity as a people. Mō te toru tau e haere ake nei, ka āta rangahaua te hītori Moriori, tōna reo me āna taonga.